Mi oratinwek chetesetai angwanu chemi olotok ako mi agenge ne kwakas kele wendi missing ko nimbo Tenges neng'eten Kabartonjo akoi Tenges, ko achobe kasarta arawek en wikisiek tuten chebwone anyone anyoker oratinwek chotok sanai ale amune sikobendi mutyo, ak ityo ko yomi olotok akere oratinwek alak che ngot komi elemi uindo ketoret contractors ichotok. Kakomwa kateb tebutiet Wilson Chepkwony nikobo orani bo Londiani Moroni. En iman ko orani ko kikiteche ak kikitar around 2013 ak ityo kinde road signs, lakini kiit kasarta nekibwa biik ak konyo vandalizen koib. So ko niikere mekomi road signs en oranatok. Oin en Fort Anany kokabit ajali, komi ele kikoro rabinik komakimaken oret, lakini koronde rabinik kinyokemakeni kikinde en wikisiek tuten chebwone. Ko ako kokinde rabinik kora sikinyo keketyi keker kele kakinde road signs oranatok kong'eten Londiani all the way akoi Moroni. Ko kit kityo nosome biikyok chomenye karibu olotok, ndokere chi nokere ole moe konem amun ng'ete bichu bo scrap metal konyo konemu, ko ostakan onam ak ityo omutkei ak kirwokindet konai kirwokindet kit neitoi chichotok, amun ngomami road signs sikonyo karit ak kolusen control ako kewendoti en barabara taban akoriebin ako kimemwa ile kioker chito nekiibe, ko kekere ile kerumgei inyegen. So ko ongeikun chekiribe mali amun oret kobo biik, tuguk tugul kobo biik, bo echek, ko ngot kewech ko kakiwechigei tugukyok. Kones en uon kateb kora akobo Kipkelion, kamwa no en orani bo C14 Kyokong Kaboson akoi Chebunya. En kou yon kakemwa nguni komi mpango nekitindoi en low volume, ako kale inye we target to do 10,000 kilometers. Aya, nguni ngemi ngeng'ololi nguni ko kokechop, koke awarden 6200, tomo 3800. Ko orani bo Kyokong C14 komi agenge en chotok chekikipongoni keyai procurement. Ngeng'ololi nguni ko kokinam the budget cycle. Ako in the road investment plan nekitindoi which we run as a ministry, ko orani komi plan, and hopefully if all goes well en financial year nekibendi komi project, komi budget. Komi budget. So ko as soon as we allocate money kechop okot korok for the benefit of our people chebunu komosinitok, kimi a program nekobo World Bank amun en ropta nekokabar oratinwek, ko kokakisom kele kotoretech kerehabilitaten oret. Ko again amun chu kakilelen onginyikis cherop, ko kokonde oranitok kora program inotok ale ndakelu kosib kobit chu kabo World Bank konyoru yotok. Aya, mi kora uyan mi tuguk alak chemamuche amwa, ako kityok tam komwoe mzungu kole the eating is in, kole the sweetness of the pudding is in the eating, eh. Ko ongemuiten kiten, angen kit netesetai ako angen ale komabek kenyit, komabek okot arawek tuten lou olon okere kitongosoni orani konekit. Notok ko promise no. Promise no, amun mi ele koaker uyan kotabur komie neng'om ko mara kenyoru kit. Aya, arap Cheboiboch en olimbo Nandi kamwa oret nekiwendi Kapngetich kwo akoi olimbo Tarbo. Ko en iman no ka Gideon non mi weto nikobo Kapngetich, uon ele kakaste ko oratinwek chombo maintenance chon mengech. Ayoktoi inendet kobokonyor in ofisaek chok chekitindoi en olimbo Nandi chebo Kenya Rural Roads Authority ak ityo kong'alal tugul. Kora en ng'alekab tender kikolelen kole anan iwe isom kasit nombo mara ne ak ne, kelenjin metindoi stakabadhi. Kit nosome inendet, ketindoi as a ministry kitindoi a training college nekikuren Kenya Institute of Building and Highways Technology. Yuto ele ketrainenen biik ele kitekto oratinwek. Kinete biik kora ako ele kichopto kifileni tender kotakoik successful. Amache asom inendet konyo training kitindoi en Nairobi, kitindoi en Ngong, kitindoi en Kisii, the training colleges cheimuche kwo chito abakonetkei ele imuche kosirta tender, ele imuche kosubmitendo kotakosucceeden sikobit kerealisen ng'alechu bo 30% nebo youth. So asome inendet koboisien olotok sikobit konyor toretet ak ityo komuch kobiden successfully. Mi Gideon nekobo kateb oretab Kaiboi, Kapsisiiwa akoi olimbo Turbo. Oranan komi plan akine ako kicheng'e chepkondok agenge en chu kalen kikone ng'alekab World Bank ko ngot kosib kobit rabisiechotok konyokobendi oranatok kora. Evans Kamureito ka congratulations missing inendet, lakini kit kityo nekamwa kora ko kamwa akobo engagement with leaders. I just want to amache amwoi bikyok alei kiboisie komie ak kandoikyok. Kiarorchinigei, king'ololi ako icheket cheibu rirutikab wananchi to our office ko ngoit anyoker kit neoyoe anan how to accommodate the request into government programs. So kiboisie komie ak kandoik every now and then kemi tugul MPs ak governors ak senators kobwone to our office, we meet ak keker kele kitete nee akobo bikyok en gaa. Miten Biwott ko kakas oranan kole wendi komondo akoi Barsiele Road ko kimi kit nekebongoni ako mi oret nemoe sikinde komanda kong'eten I think Londiani akoi Makutano Junction nimbo Ravine ko kor ko kakonyumnyum usafiri nebo bikyok en that area. Ko already that one is in our plan ako kiborchinigei keker kele kochobok. Weldon uan kaketyi ng'alechu kobo Kiambereria nekit koyaki ako kimwowok kou yu kamwa ale alak komakimwoe. Makimwae ko maybe ayun kityo Mheshimiwa Mweli kakeima confess kidogo agere awe biik aeng kityo chachunten Beneto chamgeto ale nyorwon kuneto. Okay. Aya agere ine ko atinye kaimutiet kidogo ngine lende noton nebo ine confess so konoto ki kidogo tu iketesetai ak ine ine SMS kityo eng yu agere ine biik chechang chetokotebe maswali ako ine abwatani Bwana PS kaiwolu chechang chito nebo ine Kaplemut Nandi Mosop kure ine Joseph Melim katebe ine kale help us Katwa our own blood noto ko Mheshimiwa Julius Korir ako ine katebe ng'alek ab infrastructure what action can be taken against the lazy contractor now he has toke kale kabuito contractors are kale kikende maram at the middle of the road yani kende kityo oret maram kityo katikati kale 1 month. Okay kale kimubunakse kale there is no lifesavers on the road. Question number 2 kale we have roads which have been commissioned but construction has not started. What is the problem? Abwate le koit notok lakini ameche sikobit kotinye itik notok iyoe summary kityo akobo ng'alekab ortinwek ak ng'alekab science kale amun notok ko challenge neo missing eng biik chechang. So konotok ine Eto amangen ale inyorwa eng sekondishek che ng'ering kabisa 30 seconds. Eto chamgei. Aya, okay. Eto chamgei. Okay, bwana Eto chamgei. Aya. Aya, kongoi bis. Eto chamgei. Aya. Agere manyone, okay. Hata ine agere ine kanyor challenge kidogo eng ine confess. Aya, kaip kityo simet agenge. Hello chamgei. Hello chamgei. Hello. Chamgei. Alright, chamgei. Aga manager. Yes, chamgei nyorwa. Agere manager. Chamgei. Oh, yes, wait. Chamgei, iyomune. Ehe. Eh, mhm. Okay. Mhm. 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 Okay. Kongoi. Okay. Mhm. Mm. Very true. Mm. Mm. Man. Eh. Mhm. Mm. Kongoi. Mm. Ay. Kongoi Wesley. Kongoi Wesley. Mm. Mhm. Mm. Mm. Ay, kongoi. Ay, kongoi Wesley. Kongoi amu in. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Eh. Netai man. Netai kabisa. Mm. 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 Eh. Eh, kongoi. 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 Kongoi Wesley, kapetet kongoi missing. Okay, atinye challenge kityo kine conference akere amanda biik tugul. Yes, so imuch iweke chito agenge brigade nebo Cheptarit mheshimiwa katet ng'alek. Okay, kongoi. Ng'alekab in ortinwek chekwany Ngilondiani, my question planning does say have ng'alek ortinwek chebo Kalenjin abwote ole koitiny cheriot Nathan Leonard I stop kale in okay, mwae ng'alek chetinyegei ak ng'alek okay, pregnancy okay, ter okay, miten tuten neter kabisa. Honorable Brian Bichoki kwa namba ya Tarbo kongoi missing costing kale we have poor infrastructure kale ine mpango kale ine asking if the government have released development funds because we don't see our roads repair hata si kemi pamoja abwate ale chutok alak ko maswali chechang ako mi very tebutiet nekararan kale oret nebo Eldoret Nakuru Nairobi highway Salga Sachangwan kale in kale chutok ko ortinwek kale ako ortinwek chotok kemwa kele makat kinde dual roads ng'alek chetinyegei ak chotok government kale kikobwa serikali kole kidisaineni oret noton neng'ete Eldoret ak Nakuru highway Salga Port tos otinye mpango ne eng yotok so kochotok ko ine maswali chechang chetebe biik akere kakoit chito agenge eng conference kityo bwana Eto aya okay Eto chamgei imwa achamegei kabisa. Mhm. Chamegei kabisa. Mhm. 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 Okay. Okay. Sawa. All right. And Kongoi. Okay. Aya. Aya, kongoi. Thank you. Kongoi missing. Mheshimiwa akere ale kakwa sait ako ine oye kaamenen karibu dakikoshek chekingen mite tuyet amoche akon kityo amu nyoetab kat conference akere keime rani lakini kisom nyoetab kat, so amoche kityo recap chebo tugul bwana PS asikobit apcheakten. Okay. Kongoi missing Elfas, I think kongoi kora en tebutik chekakobwa kou Meli akobo ne nekeyoe akobo contractors chon mayoe kasit komie. Kou yu kokamwa anome keone kiterminateni contract ak ityo koba icheket sikobit kecheng alak cheimuche kasit. Aya, kakomwa akobo oranombo neng'eten Rivertex akobo en olimbo Nandi neyoe Kabuito. Kaakas ako ng'alechon kemwa ile kiinde mara barabara ako moinde road signs. King'ete ayoktoi resident engineer immediately kobokoker komeken sure kole road signs kokakinde, kakiwonen biik sikobit komabit ajali nebo neumisoni biik en yoton. Lakini kit kityo ne angen ko tesetai oranato komie. I think en oratinwek chebo Nandi chekiteche nguni ko niton ko netom koimech en kwo mutyo, wendi komie. Wesley en Sotik katebe akobo oranombo Sotikab Cheplanget ko kakas ale ayoku engineer konyokoker akonai amune sikomakitar culvertsishek chekinyolu koba. Oranombo nikong'ete Sotik akwo akoi olimbo Cheborgei kwobune wikit age kosirto ako man kou yon kamwa ko kokobalak. Ko kin noton komi yoton abirchi Director General nebo KERA alenji koyokto ak ityo koyai mpango sikobit keritamaken. Kou yu kamwaun ale oratinwek chebo low volume ko aba ngeba ketore kotesokse traffic. So ngunon out of that ko korolenji my engineers ngedesignen matot idesignen ak kolelen tutikin karisiek. Koprojecten ole kor kakochobok oret kotesokse karisiek. Ko nyolu keyai kokimit sikobit komasib kobutok. Aya, mi ng'olyon nekakemwa akot komwoe Weri Beneto ako kakomwa chi age kora kole ortinwek chuton chu kobo low volume ko ikere kosib kobutokse. Netai ko kit amomwowok ko oratinwek chuton chu kokikoite komi maintenance for 7 years. 7 years, okay. So the contractor nekomiet yekakotar ngo kokayai kasit kowech kosaurinyin amun inendet nenyokoyoe repair at no cost. So ngunon kou nikobo Kapkatet Tengecha ko ka the contractor is coming back on site konyokoyai repairs akot orani kowendi akoi olimbo nikobo Kiptagich, Silibwet akoi Kiptagich akoi olimbo Molo ko yookse the contractor is on site. Ako kokiinstructen kelenji koba koyai repairs en ole kikere kele kokoyait ak ityo ko koroyokte engineers kora koba koyai assessment ngoki kwany mateka ng'wony en yotok ako ngot kekere kele mara koyach ng'ung'unyek ketesyi asil nekim sikobit kotestai oret koserven Kenyans. So all ortinwek tugul chekikoitoi kotindoi maintenance contract for 10 years. So manyolu kele komi poor state of the road amun mi bichoto koyoe kasit. En orani bo Eldoret Salga Katebe Birgen ko there are two things. Mi kasit netesetai Mhm. nekeexpanden nebo Salgaa, tulwet nombo Salgaa, sikobit komeumisoni biik amun kiakoyait ako kichang'a karisiek. Ko and then the other plan neo nekitindoi, kemoche kedualen oret kong'eten Nairobi, Nakuru akoi Mau Summit. Ako as we are talking, kimi final stages, ke procureni a PPP contract sikobit kotech another dual carriage kong'eten Nairobi all the way akoi Molo. Akoi Molo, okay. Mau Summit, eh. So ko that one ko it is nearly done, amun okot kokimi tuyet uyan amut, ko koking'ololen ng'alechoton. Ako en arawek tuten chebwone kinome anyun ke preparing the contract between the government ak the contractor. So ko atare ko alei biikyok kityok, ngemi ele kimi kingen gaa, kingen uinwek chekitindoi biikyok, ako ngepchee tugukab emet ko kor kekere kele kiriptoi ano gaa. Ko akobwotwech ine mara nan koet ko, lakini kingen kele nyolchech toretet neo, nyolchech tuguk chemiach kou biik alak, ako ngekere kiele alak kobwa gaa. So ko kasit nekiyoe notok, kemoche keker kele kawalak olinyon kebunu. Kongoi missing en betuni. Kongoi missing bwana PS, abwat ale tinyone besho tinye ng'alale, abwat ale kere chang biik kabisa, akot tuyet nekatitewen kateni saa 2 unusu mat isipte. Kongoi missing. Asante. Ah, kongoi missing ko hiyo asamiatab kile kateimech technology nebo conference kidogo, ng'alekab network, lakini akere kakoek biik, lakini sait nekakolabat komamuchi kototoreti. Akere chief katiba maninyo David Kimani, katiba Biola Samuel Rabito, Golden Kule katiba man, amuche ale uyuyu akata kito nebo ng'alal.